o Samoa i so o se itu lava o le lalolagi nei, ia, matou te faafeiloai atu ai i lo outou paia ma lo outou mamalu i tuga eseese o le tatou mafutaga i lenei aso ma paia o lo tatou atunuu, paia faale-atunuu ae tainane foi paia faale-Malo, o paia o le ituvai paia i Ekalesia eseese, ia matou te faafeiloai atu i le agaga faaaloalo i lenei vaega o le aso. O le toe faaauauina foi lea o le tautua a le siufofoga o le taeao fou mo lo outou paia i lenei aso, o le aso Faraile lenei i le folauga foi i lenei vaega o le lalolagi o lo o matou tautuaina atu ai lo outou paia Samoa, ia, e pei ona i ai lenei aso ma lo matou taumafai mai. Maea nai itula sa outou mafuta ai i le amataga o le tautua a le siufofoga o le taeao fou mo Samoa i lenei aso e pei ona outou feagai ai ma le susuga i le faifeau ia Fagalilo Samuelu Alupopo Tuavao Matafeo. Ia, o lea la ua toe faaauau pea foi i le tautua lea ma se i toe sooula pea le fala, ia e tusa ai o lana auaunaga masani i lea aso ma lea aso. Matou te faafeiloai atu ai la i le agaga faaaloalo, talofa, talofa, talofa lava. Ia alo maia o lo outou auauna lenei o le soifuaina Setuatua faatasi ma le tatou inisinia i lenei aso, Afioga i le Alii Faatonu, Susuga i le Aoao ia Tuilaepa Sua, faafetai Sua o le a feagai ma lo outou paia Samoa e tusa ai o lo outou mafuta mai ma lo outou lagolagoina pea o lenei auaunaga ma lenei tautua, ia, e ala i le upega tafailagi ma tulaga e pei ona maua mai ai i so o se vaipanoa lava o le lalolagi nei la matou tautua faaauau. Ia, alo maia, tatou mafuta atu i lenei aso, e tainane foi o polokalame fuafuaina, ia, e pei ona faataotooto mai aua le tautua a le siufofoga o le taeao fou mo lo outou paia Samoa. Ia, ta atu foi nai pese ia, ia, aua lava foi la outou faafofogaaga, ia, ona tatou auauai ai lava lea e tusa ai o le tautua faaauau i lenei aso. Usi mai le faafofoga. Say goodbye, Joe, me gotta go, me oh my oh. Goodbye, Joe, I'm gonna be rode down the bayou. Oh, my Yvonne, the sweetest one, me oh my oh. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Oh, jambalaya, crawfish pie, filet combo. 'Cause tonight I'm gonna see my Michelle Romeo. Big guitar, fill for John and Big L. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. So, so we are, fia fia le ne temi manaia. E whaangalo mau, whaalavelave ai pese pese maia. O matata tape vai la ala a miliona ua lava. Funa sauia ta whaatofa ua lava lea. E fia fia tele se whatau oloa e matata ata. E tausi pea lele lea o lona vā i fafo matangata. Tini sa oloa pe ai o se mea o te whaia mo oe. E tele pisu papauna patapai a tele fo'i mamoe. Oh, jambalaya, the crawfish pie, the filet combo. 'Cause tonight I'm gonna see my Michelle Romeo. Oh, big guitar, built for John and Big L. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Sau ia, ta fia fia le ne temi manaia. E whaangalo umau, whaalavelave ai pese pese maia. E matata tape mai la ala a miliona ua lava. E funa sau ia ta whaatofa ua lava lea. E fia fia tele se whatau oloa e matatata. E tau sisi pea lele o lona vā i fafo matangata. E sili sa oloa pe ai o se mea o te whaia mo oe. Ua tele pisu papauna patapai a tele fo'i mamoe. Oh, jambalaya, crawfish pie, the filet combo. Oh, 'cause tonight I'm gonna see my Michelle Romeo. Oh, big. ta lea o le itula e 6. E faafeiloai atu i le faatasi mai o le tamaitai ia Mariana Ki, e le gata i foi lea o Hana Matautia, talofa lava, malo le soifua manuia. Faafetai lava i lo outou mafuta mai. O lo o molimoli atu pea faafiafiaga a aufaipese e pei ona outou faafofoga mai ai i le siufofoga matagofie o le Afioga ia Faanana Jerome Gray, ia ma le pese lena e pei ona o tatou feiloai ai i lenei vaega o le toe faaauauina o le tautua a le siufofoga o le taeao fou mo lo outou paia i lenei aso. Tulaga e pei ona masani ai, ia, o folauga i itulagi eseese o lo o tatou nonofo ai, ia e pei o lo o matauina, ia, o Samoa, Ausetalia, Niu Sila ma nisi vaega o le lalolagi e pei o lena ua i ai la outou folauga i le Aso Toonai, o le aso faaiu o lenei vaiaso, ia o lenei ua aso Faraile lenei itulagi. Le atunuu o Amerika, ia, ma lona taulaga o LA o lo o matou i ai i totonu o le state o California, ia ma le aai la lenei o Long Beach, ia o lo o matou tautuaina atu ai lo outou paia ma lo outou mamalu. Toe 17 minute ona ta lea o le itula e 5. Ua mafuta mai foi ma aloalo mai le aao o le faletua ia Soli Ulale, talofa lava Soli, malo le galue foi i lenei aso. Ia tainane foi o le aso faaiu o galuega ma feau. Ia e pei e foliga mai e o se aso fiafia nei i aso i tagata faigaluega. Aua e pei e foliga mai ia o le faaiuga foi lea o feau ma galuega o lenei vaiaso atoa. Ia o le agaga faamalo lava ma le agaga faafetai. Ia e le faagaloina ai le agaga faafetai ma vivii pea i le Atua ona o lana pule faasoifua, ia ua ae manuia foi faiva o lenei vaiaso, malo le galulue, malo le fitaituga i tiute foi ma faiva e pei ona outou feagai ai mai le amataga o le vaiaso seia oo mai i lenei aso. Momoli atu ai le agaga faafetai ia ma le faamalo i le lavapapale foi ma le onosai o tulaga e pei ona i ai. Ia, e pei o le isi tagata na maua o le totogi i lenei aso, ia, uma ai lava i le aso, ia aemaise la e pei e faapito augafa le faamatalaga i lo tatou atunuu o Samoa. Ia, e le ni totogi tetele foi, ia e pei o se aso fiafia lenei pe a maua le tupe. Ia, e ave lava sina vaega i le loomatua aua ia, ia ae tele lava i le nānā foi lea o nai tālā, ia aua la ia tafaoga ma evaga faaiu foi o lenei o le vaiaso. Pei o mea lava na sa sau ai tatou i la onapo. E i ai le manatu e le o mafai foi ona tuua o le olaga e masani ai. Ia, ae pei lava o upu e masani ai ona outou faafofoga ma sa matou faalogo e pei o upu foi e taaalo ma fiafia ai le tupulaga, ia, o mea lava na sau ai outou toeaiina, ia, ae pule lava le tama a le loomatua ia i lana fika e fai. O vaega la faapena, ia, o aso faaiu lava nei o le vaiaso, ia, o aso fiafiaga ma evaga foi. Ia, o le fautuaga, aua le soona faia, leaga o taeao e le faapea e uma le lalolagi i le aso, taeao foi le isi aso, ia sosoo ai ma le isi aso, ma faaauau ai lava le tatou folauga, e uma atu lava tatou, tumau pea uiga o le soifuaga ma le olaga. Ae o le a ta atu le isi a tatou pese lea e tasi, ona matou tilotilo ai lea i le tala o le tau o lenei aso, ia po o le a foi se tulaga o le a oo i ai le faaiuga o lenei vaiaso i folauga foi a lenei aai o Long Beach ae tainane o lenei aai ma le itumalo atoa o LA, ia pei ona o matou galulue ai. Oso mai la le faafofoga, Penino Tefau, ia ma le tau a Solomona. Le taualaga a Solomona e faatatau. aso uma a o le uso i aso vale. Na o le Samoa, tu i le Samoa, faalavelave. Ai faanoanoa, ai o lou agaga, a e ita uso tutuila, ua e lau ita. Fai mai o Samoa i Sisifo, e mativa ai galo ia oe, o oe lava ua e falumaina. Fai mai e tele a au le tagata, ai loa a la au malava, au se paga o le ipu ai le ua masaa. Ai ui i lea o te talia ma lou loto fiafia. Pule oe se o te le amanaia. Ai faanoanoa, ai o lou agaga, a e ita uso tutuila, ua e lau ita. Fai mai o Samoa i Sisifo, e mativa ai galo ia oe, o oe lava ua e falumaina. O tau uso Samoa, se tautuana, si o taigoa, vaai mata, e afelele, e maimoa. Le malosi mai le Atua, o le tama poto e fuafua, o le aga e tauvalea ai o matua. Ai faanoanoa, ai o lou agaga, a e ita uso tutuila, ua e lau ita. Fai mai o Samoa i Sisifo, e mativa ai galo ia oe, o oe lava ua e falumaina. Samoa ma si ona olaga, na osi ie e lavalava, e palapala, foi mea e fai ai ana taumafa. Leai le mea ai tuuapa, e. susu le tina, si ana tama, tolu masina, fafagaloa i le mama. Ai se a e ala wa ai, uso e lo tau, maleanga mai, le tama i moa, Se ale Penina Tafau. Ia, i lenei vaega o le aso, o lea ua toe 8 minute ona ta lea o le itula e 6. E faafetai atu ma faafeiloai atu i le faatasi mai o le tamaitai ia Marie Alosio. Le foi ua feiloai mai ma faamanuia mai e le gata o le nofoa o faasalalauga a lenei auaunaga, ia tainane foi o le susuga i le alii aoao, ia, o lo o avea ma inisinia foi o le tatou polokalame i lenei afiafi. Momoli atu ai le agaga faafetai tele lava Marie e tusa ai o le feiloai mai. E faatalofa atu foi i le faatasi mai o le tamaitai ia Precious Falega Tuilaepa. Malo le soifua manuia. Ia, e le gata i lea, ia o le faletua ia Julie Leifi Fatai, malo lava le soifua manuia, faafetai le faatasi mai. Ia, e le gata i lea, o le feiloai mai foi ma saunoaga matagofie o lo outou faafeiloaia mai ai foi lenei tautua faaauau a le siufofoga o le taeao fou. Momoli atu ai le agaga faafetai. O lea ua toe 7 minute ona ta lea o le itula e 6. Ia, e pei foi ona silafia atonu o maua ifo i luga o le, o le, o le wall o le Facebook. Ia, o lo o faasalalau atu ai le malo faaaloalogia foi a lo outou fale ualesi i lenei vaega o le aso. Ia, o lo o lomaloma ai, ia, o le itula e 7 i lenei aai, ia, ae po o le ta lena o le 3 i lo tatou atunuu i Samoa, ia, ia le feiloaiga foi ma se tasi o sui faipule o le Palemene, ia, o le afioga lea i le alii faipule o le itumalo faaalaalafaga o Salega i Sasae, fetalaiga ia Olo Fiti Vaai, ia, o le itula e 7 i le aso o le a matou feiloai ai, ia, ma auina atu ai foi nisi o manatu seiloga se i matuai vaili mai ma sasaa mai ia tulaga foi o lo o i ai ia galuega foi a lo tatou atunuu, ia, ma le Fonousu a le Palemene e pei ona feagai ai i vaiaso ua mavae, pe a ma le masina atoa lena na faasavalia ai galuega. Ia, lea la ua maea, ia, ma ua tolopo se i aulia le masina o Aukuso, ia, ona toe faaauauina ai lea o galuega tau faaiuiu a lenei foi paeaiga, ia, ona faataape loa lea o le Palemene, ae alo le atunuu i lana faiga palota mo le o lo o fuafua ia Aperila i le tausaga fou. Tulaga la na ta le 7 i le aso, ia, i le taimi LA, ia, ona maua loa foi lea o le feiloaiga ma le afioga i le alii faipule ia Olo Fiti. Faafeiloai atu i le faatasi mai o le fetalaiga ia Namulauulu Fiso, ia, ma le tausi, ia, o lo o mafuta mai i lenei taimi. Malo le soifua manuia i lau tofa Namulauulu, malo foi le soifua la, i le alofaiva foi i feau ma galuega e pei ona i ai i lenei vaiaso. Faafetai i le faafogafoga mai ma le mafuta mai. O se vaaiga i le tau i lenei vaega o le aso, o lea ua toe o ni nai minute pe toe 4 ma ni nai sekone ona ta lea o le itula e 6. Ia, ua pau ane le vevela foi o lenei aso i le 62 degree. O lo o i ai le faamaumauga ma suesuega a i latou foi o lo o feagai ma lea foi Matagaluega o le vaaia o matamatagi eseese tainane foi o vaega o le tau. Ia, e faapea mai e 73% le susu o le ea o lo o i luga ae o lenei aai o Long Beach. O lona uiga, o lo o i ai i se taimi matutu, e le o le na o le 10% o lo o faaalia mai, ia e ono pau ai se timu. Ia, a o le matau atu i ai, ia, e lafo ia lava ata o le pouliuli ma le pogisa, ia, e le i ono faataunuuina ia vaaiga. O lo o agi mai le savili, ia, i matu sasae i le savili ma lona saosaoa o lo o i ai e 15 maila i le itulā. E faaono vaivai ia le savili lea ia i taimi faaafiafi, ia ae o lenei taimi ia o lo o i ai le va o le 10 agai i le 15 maila i le itulā le saosaoa o le savili. O se vaaiga i le tala o le i le vevela i le aso a taeao, ia o lo o faamauina e 81 degree Fahrenheit ia le maualuga o le vevela i le aso a taeao ma lona maualalo e 64 degree Fahrenheit. Aso Sa, 83 degree Fahrenheit ia le vevela, ia 65 degree Fahrenheit i lona maualalo, 82 degree i le Aso Gafua, 66 le maulalo o le vevela o le a oo i ai folauga foi amata atu i le aso a taeao seia oo i le Aso Gafua. Ia ona faaauau ai lava lea i le Aso Lua 70, ia ua agai ifo i lalo, ia e pei ona i ai faamaumauga o le tala o le tau. Leai se le ao o i luga ae o lenei itulagi, maninoa le lagi, ia ma le susulu o le la, o lea ua foliga ua tau feoloolo mai le aasa o le la ma le vevela e pei ona i ai i le taimi ua mavae. 62 degree le vevela lea ua i ai i lenei taimi. Ia, o se vaaiga lena i le tala o le tau i lenei aai o Long Beach, ia i le amata mai lava i le aso i le taeao analeila seia oo mai i lenei taimi, ia ma le agai atu i le po ananei. E faafeiloai atu i le faatasi mai o le susuga ia Sua Tinifu Ono Semo, lea foi la ua feiloai mai. Talofa i lau susuga i le Aoao, faatalofa foi i le Afioga i le Faatonu ma le Faletua faapea le maualuga o lo outou Ofisa Faasalalau, auamanū ae le o auomala i le aso aua outou faatamasoaliiga tautuaina o lo tatou atunuu. Malo lava, faafetai tele lava i lau susuga Sua e tusa ai o le feiloai mai ma le mafuta mai, ia e tainane foi o tulaga e pei ona e saunoa i ai. Faafetai tele lava. Ia, agalelei le Atua i tapenaga o faapusa ma suavai aua lo outou aso paia i le aso a taeao, ia, ma le aso sa i lena itulagi o lo o outou autovaa ma saili malo ai. O lea ua toe tasi nei le minute ona ta lea o le itula e 6 e pei ona fai atu ma faasilasila atu pea o le itula e 7 i le aso, ia o le a tatou maua ai se avanoa ia tatou te faatalatalanoaina ai ia nisi foi o faipule e pei ona i ai i lenei paeaiga ae tainane foi ia se i o tatou liuliuina pea ia ni tulaga e ono maua ai se maninoga ia i faasavaliga o mataupu e pei ona lotea ma lipoi ai i totonu o le Fonousu a lo tatou atunuu e ala i lana Palemene ia ma sui mamalu o itumalo taitasi ia sa o latou fitaituga i lena masina atoa na se i mavae atu nei, ia e tusa ai o fonotaga e pei ona outou silafia ma faafofoga foi i ai. Lea ua tatonu le itula e 6, ia, molimoli atu foi nisi o aufaipese ma latou faafiafiaga aua la outou faafofogaaga Samoa, faanofogofie ai foi outou finagalo i lenei vaega o le aso. Usi mai le faafofoga. Sipaka o umata wa umalo upoto. I tau tau mawhai nei ona pō. Tā te mei. ai ai ai. Faataualoa se i fai malofa, o le manatu e oe o matou pologa. Matasii, matasii.